Tripura Bihari abang ilitum Assamese akhei lapen ilitum Karbi akhei aphan nanglangplot. Lasi neli kachechar dam ateng pulo tangte labangso Bihari ke lam kaningje ke abisi si nangjepiklo. Athe Assamese akhei lapen Karbi akhei aphan nanglangplotlo. Itum Karbi Anglong nangdodun chot a-Bihari atum ta non ke anithe thuponglo labangso inut a-Bihari ajoine pen. Anke non la Karbi Anglong kedodun a-Bihari atum anta kachehok si klem thupro. Lasi neli kamatha dam ateng te ladak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum tame prapjin pen alangliphan arrest nangji pusi matha. Athe ilitum jongsi bang ajakat ilitum dam pen itum lapuson alam kaningje ilitum hadak pensi thiloji. Adet bodi anta Karbi Anglong nangchelele. Ta non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ke lahai asai angdeng nang ta alanglitum initiative dengdundedetlo kaita lapen isi ningjedetji, isi political alam lerok angnaklo, BJP aphan kasorsa angdeng lerok angnaklo. BJP along IT cell kachikrong atum dopik sita lamthe sita pini arni lamvoi pi ahe. Pini si lamvoi pi ahe dene labang chinidetlo, arju nangkokpo. Sitame kaprek kaprek political platform Karbi Anglong ke hamphang asong ta do, political ta do, kaprek kaprek political alam pen putangte IT cell atum ke ason ason ketok pen chenglok, kaprek kaprek ka-edit pen chenglok si klemji. Sita non abang ke pini arni abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ke initiative dengdedetlo. Kopi apotlo ne, sita la IT cell atum deng nangji apotlo athe labangso Bihari ilitum aphan nangkelangpo abang ke kadokave a-KSA aphan danglok lapen kaprek kaprek organization lapen Karbi a-society aphan, Karbi hamphang aphan lapen Assamese akhei atum do-an aphansi nanglangpolo, MP, MLA, CEM, EM pen danglok lapen Assamese akhei aphan langdam putangte Assam a-CEM Himanta Biswa Sarma aphan ta langplot pensi alangli kaningjelo labangso Bihari ke. Alangli amen abang chinine, alangli chethandedet. Damtang apor ta inut Bihari Munna Chauhan pu hala aphan sitame arrest re. Je non abang ke labangso Bihari amen ta chininedet pensi nelitum amen abang than thekthedetlo. Lasi prapjin pen nep ingnang nangji Assam Sorkar lapen la Karbi Anglong Autonomous Council keja atum ta lapen neli kachiningri ateng putangte itum Karbi Anglong hamphang asong do-an, social organization do-an atum tame, anuttin tame isi unity dora, anuttin tame opinion chepaklang, anuttin tame press meet dora labangso amonit aphan kosonsi ahokpet akangsai kepalongji ma aphan anuttin tame social media methang methang a-page pen tame mate media hoi pen tame pachini tha pusi neli mathapon. Athe non abang ke lake komane neli nangliphan nangkelangplot lapu kali labangso Bihari ke. Kadokave KSA pen chenglok ta kaprek kaprek hamphang asong do-an, political asong do-an aphansi angton Bihari lapen, Bihari ta angton Karbi lapen angton Assamese akhei aphansi nanglangthuplot labangso Bihari abang ke. Lasi totally bai ningduklo lapuson abang ke ilitum kevangjilang ta nangpaningje longledet nangji, jongsi ningje longbomlang mate labang ke lake Karbi Anglong kachibu ta le.